Halo teman-teman semuanya, dimanapun Anda berada, kali ini saya akan menampilkan Desa Dosroha. Desa Dosroha ini memiliki luas wilayah mencapai 23,86 km persegi dengan persentase terhadap luas Kecamatan Simanindo mencapai 12,4%. Desa Dosroha ini yang berada di Kecamatan Simanindo, Kabupaten Samosir, memiliki wilayah yang mencakup Sosornaka, Sidolondolon, Kolak-Kolang, Sijabat 2, Sigaol, Sijabat 3, Liang Sunut, Sibabiat, Simanapang, Lumban Nenggolan, Sosor Nenggolan, Pargaolan, Simangape, Lumban Marati, Sijabat, Lumban Pasir, Utagalung, Sidabagas, Simarekdolo. Dan di desa ini juga terletak sebuah objek wisata yang dinamakan Pantai Tandarabun. Selamat menyaksikan.